Mentre gioco un occhio ci ho butto faccio Chuck voi pensate che sto guardando la minimap In verità sto guardando quello che scrivete Le Lely Kelly sono le più carine oh yeah Le nuove Lely Kelly California si mettono per magia Ah basiti questi basiti Dietro gira di fra te c'ho solo il cerco Nooo Chi ha ucciso Chi ha ucciso Chi ha ucciso Io ancora non trovo le cilie Nooo BOOM BITCH BOOM BITCH Marker tolco 2 Eh quello non devi pushare in palla Guarda Ragazzi il giorno io ci faccio la clip dopo su quello che è successo Ragazzi dobbiamo prendere B pure Se qualcuno vuole prendere con me io mi lancio Mi lancio E mi spoglio di ogni orgoglio Sto pensando a te mentre mi sfoglio di ogni orgoglio Mentre guardo il mio destino Oh yeah bitch Oh yeah bitch Oh yeah fail No Quello c'ha il calcio regolabile sul cazzo di SMG ragazzi è flash Nooo che falle Ce l'ho io ce l'ho io ce l'ho io Aspetta un secondo sto ricaricando Ok tirato Ah No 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 regà è porco Due mannaggia ad Ajax Ajax lepre cazzo Regà arriva a sinistra uno Oddio no Power fuggi No regà Non so dove scappare Chi è quello Io pure stato nell'angolo Vai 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 Ah Oh Oh Oddio regà Lasciami un po' di cazzo di Ghani No grandi Oh Quickscoop Guarda dove cazzo stanno Ma questo mi tira le granate Adesso per favore Pusciateci Che porco Nooo C'ho l'hater Aspetta Tirato Poteste cascare il pisello con le palle e ventero l'orcodincio Poteste cascare il pisello con le palle e ventero l'orcodincio Nooo ce l'ho dietro Oh mio dio Oh mio dio passa Vabbè regà vengo su ci ho capito Ma guarda come vengo su ci non escono su là sono sicuro Perché siete dei cani Te le faccio sporare su A va bene Vabbè Resta su A No no me ne sono andate da Porca E' male allora gatto Porca Porco Te le faccio entrare in A Aspetri faccio in A Brutale rica brutale Per favore Per favore Porco Te No Vai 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 Lascia con lo binario Lascia con lo binario Lascia l'altro Aiden Parcola un bisetto per Riot Subito Senta regà bisetto Sanno ancora su A Su A Ce l'ho io No rica no rica Sono morto Sono pronto Calma calma Ci sono due dietro Aspetta E' uno fermo Uno preso Tutti fatti via Tutti fatti via Brutale Brutale Un'altra nuca col cecco Sto a fare un'altra nuca col cecco Sto a fare un'altra nuca col cecco Senza c'è sordi Let's go baby Gushy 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 Ah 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 Ajax Ah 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 Get on the floor Ajax Get on the floor Porco Sto figlio de puttana che entrato Sto Gio H.O. di merda